Nuummiut oqiliallassinnaalerput, ataasinngormalli qamittooqattaarnermi ajoqutaasoq aaqqinneqarpoq. Taamaalilluni ajornartoorneq qaangerneqarluni. Nuummi innuttaasunut nuannersumik nutaarsiasseeqqaassaagut. Erngup nukinganik innaallagissiorfiup ajoqutaa ippassaq paasineqartoq aaqqinneqarpoq. Nukissiorfiit pisortaata nalunaaqutap akunneri marluk matuma siorna taama nalunaarpoq. Nuup qamittooqattaarneranut ajutoorneq uani assimi takusinnaasarsi aaqqinneqarpoq. Kaapilip ajutoornera ippassaq sumiiffissinneqareersorlu ullut arlallit sapaatip akunneriluunniit arlallit aaqqissorneqassasoq ilimagineqaleraluarpoq. Kisianni tassa Nuummi ajornartoorneq tamaanga killeqarpoq. Jo, jeg kan med glæde fortælle, at vi nu er Nuannaarutigalugu oqaatigisinnaavara tamakkiisumik ingerlaqqilernerput. Erngup nukinganik innaallagissiorfimmit utoqqarmiut Kangerluarsuunnguaneersumit innaallagissamik pilersorneqalerpugut. Minutsinilu ukunani ajornartoornermi innaallagissiorfik qaminneqaleruttorpoq. Tassa innuttaasut qanorsuarluunniit innaallagissamik atuisinnaalerput. Erngup nukinganik innaallagissiorfimmut aqqutaani kaapilip ajutoornerata ullut sapaatit akunneriluunniit arlallit pisinnaanera ilimasaarutigineqareerpoq. Iluarsilertornerali Nukissiorfiit pisortaata ima nassuiaateqarfigaa. Og årsagen er, at vi har lavet et meget godt Ataqatigiissaarluakkamik Air Greenlandilu suleqatigilluarpugut. Air Greenlandimit sulisugut kaabilimik suliaqartussat kaabilit eqqaanukaassinnaasimavaat, sulisuttalu kaabilit amuullarneri assini takoreersimagunakkasi killorsinnaasimavaat. Nogle billeder, som vi tidligere har vist. Kaabilit aaqqinneqarallarput, aasarulu innaallagissamik atuineq annikillippat tamakkiisumik iluarsineqassasut pisortap oqaatigaa. Nuummiullu tassa qanorsuaq innaallagissamik atuisinnaalerput. Borgerne kan være helt trygge ved Innuttaasut toqqissisimasinnaalerput, neriuppunga una tusarunikku juullimi ullorissatik ikikkumaaraat. Maannalu iluatsillugu innuttaasunut suliffeqarfinnullu Nukissiorfiit ajornartoornerani tapersersuisunut qujarusuppunga. Nuummimi piffissaq kingulleq qamittooqattaareersorlu innuttaasut sorpassuartigut sillimmartaarnerannik kinguneqarpoq. Innuttaasut ullumi naapitagut taama oqaluttuarput. Erseqqissaatigissavarput apersuineq ullumi pimmat. Nuummi erngup nukinganik innaallagissiorfiup ajutooqattaarnera innuttaasunut ernumalersitsimavoq. Maannalu suli innaallagissiorfik tamakkiisumik pilersueqqilinngimmat illoqarfimmi naapitagut imermik eqqanaarsisimapput. Immikkut iliuuseqangaanngilanga kisianni tassa imeqarnissarput. Sillimaffigaa immiillunga assigiinngitsunik. Tassa uanga kisimiittutut oqaatigineqarsinnaavara erngutarput ataaseq uagutsinniikkaluarpoq nuliara utoqqaat illuaniikkamik. Taamaattumik annertunerusumik iliuuseqanngilanga. Qamittooqattaarneq peqqutigalugu ulapinnerulerpunga angumersiniarlunga qalatsipallannerit, imermik kueraanerit, soorlu iganiapallak aamma ernumanarpoq qerititsiviit ima aattoornissaa akisuumik aamma suulluunniit qerisut. Aap soorlu imermik eqqanaartalernikuuvugut taavalu innaallagiaq anileraaq qamittitertalernikuullugit tamakku atunngitsut. Nuummi illoqarfiup qeqqani niuertarfiit ilagaat Pikkori Sport. Innaallagissamillu qamittooqattaarneq nioqqutigineqartut ilaannut tunisilluarfiusimavoq. Ja, ilaanni malunnartorujussuuvoq. Ataasinngormat tassa kassisiniartorpassuupput taavalu ukua branderinik atillit tassa kiassaatigineqarsinnaasut taavalu ima imermik qalatsitsissutigineqarsinnaasut jetboilit. Taavalu assigiinngitsorpaalunnik peqaratta. Taakkua ingerlaarsorput. Suli ullut manna tikillugu aamma taakku ingerlaterujoorpaat. Malunnartorujussuuvoq. Ullumikkut aamma Singaporesisoqarpoq. Ja. Nuummilu erngup nukinganik innaallagissiorfiup suli tamakkiisumik innaallagissiunnginnera innuttaasut sillimmartaarfigaat. Qameqqinnissaanut suli sillimarajoorpunga. Soorlu igallungaluunniit kissattariaannanngorlugu, soorlu nilliartumiitillugit taamatut. Kisianni aappaatigut ilimasunngeqattaarluni tassanngaannariataaqattaarnera qanoq pineq. Ulapinnalaajusarpoq. Assa qanoq oqaatigisariaqarneq. Soorlu ullormiit ullormut qamitaanissaa soorlu annilaanganarsilluni. Qamittoornissaq. Suliartoraagattalu soorlu. Taamatut angerlarneq. Qamittoornermilu inuit kaffisugassaqarusullutik atortorissaarutinik pisiniarnerusut Pikkori Sportsimi pisiniarfimmi aqutsisuusup maluginiarpaa. Kisianni aamma tassa malunnarpoq taamatut qamittoornermi pingaartumik pisiniartut tassa eqqaarput kaffisortartut pingaarnertut kaffisorusullutik taanna pingaarutigerpaluttupilussuuaat. Aggoorarlu suli naammagittarallarpoq. Kisianni neriuppoq juullimi innaallagiaq ajoquteqassanngitsoq. Naammagittarallarpunga, taama oqartariaqarpunga. Kisianni neriuppunga juullimi qulliit innaallagissiorfik iluarsalersimassasoq. Qamittooqattaarnerit ataasinngormat aallartimmata Nuuk sivisunerpaamik nalunaaquttap akunnerini 18-ini innaallagiaqanngilaq. Ataasinngormammi unnukkut qamittoorami marlunngornermi ualikkut aatsaat innaallagianeqqippoq. Coronavirusertut ullup ataatsip ingerlanerani paasineqartut nutaat 39 nunatsinni nakorsaaneqarfiup paasissutissiissutigaa. Nuummi 35 Ilulissanilu sisamat. Qasigiannguanili ataasinngormat misissuinerit Nuummut apuunneq ajuleqqasut erseqqissaatigineqarpoq. Taakku Nuummut unnuk manna aatsaat apuutissasut naatsorsuutigineqarluni. Taamaalilluni nunatsinni coronavirusertutut nalunaarsukkat katillugit 321-upput. Erseqqissaatigineqassaarli Upernavimmi misissuinerit killeqarmata illoqarfimmi innuttaasuni 1100-uni ikinnerpaamik affaat coronavirusinngikkunik coronavirusereersimanissaat naatsorsuutigalugu nunatsinni nakorsaanerup Henrik L. Hansenip ippassaq oqaatigaa. Upernaviup eqqaani nunaqarfimmi uani Nuussuarmi coronamut tunillatsissimanerluni misissuisoqanngikkaluartoq coronamut ersiutit atugaaqqammernerat nunaqqataasut ilaata maluginiarnerarpaa. Upernaviup eqqaanilu nunaqarfinni coronap tuniluutipiloornera ilimagineqalermat novembarip 26-aniit ulluni 14-ini killilersuutit atuutsinneqartut coronalu Nuussuarmiut qanoq misigineraat paasiniarparput. Nuussuarmi coronamut tunillatsissimanerluni misissuisoqanngikkaluartoq coronamut ersiutit atugaasimanerat nunaqqataasut ilaata ima maluginiarnerarpaa. Ilaasa ilimageqqippaat maani coronartoqareersimanissaa. Ikannera ersiutit atoreeramikkit maani. Nuussuarmiummi nappaalisimasut nunaqqataasut ilaat oqaluttuarpoq. Nuallutik, kiaqarlutik, naamasaarillutik, taavali kisianni paasisaqarsinnaanatik ilumut coronarsimanerlutik misissuisoqarnikuunnginnami. Upernavimmi eqqaanilu nunaqarfinni coronavirusimik tunillatsissimasutut nalunaarsukkat novembarip 23-ani 118-iupput. Amerlanersaat meeraallutik. Tamatuma kingorna Upernaviup peqqissaaviani sulisut napparsimasunik isumaginnissinnaanissaat qulakkeerumallugu tunillatsissimasinnaanermut misissuinerit unitsikkallarneqarput. Upernavimmili innuttaasut 1100-usut ikinnerpaamik affaat, tassa 550-it missaanniittut tunillatsissimanngikkunik napparsimajunnaareersimanissaat ilimagineqartoq nunatsinni nakorsaaneq Henrik L. Hansen KNR-ip nutaarsiassaqartitsivianit ippassaq apersorneqarluni oqarpoq. Upernaviup eqqaanilu nunaqarfinni killilersuinerit novembarip 26-aniit atuutinneqalersut Nuussuarmiup ilaatigut ima maluginiarnerarpai. Malunnarpoq soorlu sapaatip aallartimmata ilaquttaminnik ornigukkusukkaluarlutik, ornigitinngitsut. Upernavimmi innuttaasut 1100 missaanniipput, Upernaviullu eqqaani nunaqarfinni qulingiluaasuni innuttaasut katillugit 1650-it missaanniillutik. Sapaassuarmi ileqqoq malillugu nunaqarfiup orpii ikinneqartarmata inuit katersuusinnaanngimmata allatigut aaqqissuussisoqarpoq. Orniguttoqanngilaq, taamaallaat kommunimi sulisut orpik ikippaat oqalugiartoqarlunilu live-ikkut. Taavali juulimaani pajuttorluni illup silataannut. Nuussuarmili ulluinnarni pissutsit nalinginnaaleriartoq qilersimapput. Atuarfik matoqqaqqammerpoq, kisianni atuarnerat aallarteqqissimapput maani. Nualluut aamma qaangiuteqqilersimanerarneqarpoq. Maanna ikannerit aaqqipput, ikannerit naamasaqalerlutik, nappaalikkunnaarluta tamaani. Taamaammat killilersuinerit atuutinneqartut sivisunerulissanngitsut Nuussuarmiup neriuutigaa. Tusaqattaarlutigit aaqqittut taavali ila Facebookimi maani atugaalluni Facebookikkut Upernavimmeerpassuit aaqqittut. Neriuutiginarpoq suut tamarmik killilersuisut oqilisinneqarnissaat. Nuussuarmi innuttaasutut nalunaarsorneqarsimasut 191-iupput. Qasigiannguani tunillatsittut 53-it ataasinngormamiit ippassaq sisamanngornermut paasineqareersullu killilersuinerit arlallit ippassaq atuutilersinneqarput. Qasigiannguanimi innuttaasut kikkulluunniit iserfigisinnaasaannukassagunik akiuussuserneqarsimanermut imaluunniit tunillatsissimannginnermut uppernarsaatitik takuteqqaartussaavaat. Uani assersuutigalugu pineqarput atuakkanik atorniartarfik, timersortarfimmut, timigissartarfimmut assigisaannullu. Akiuussuserneqarsimanngikkaluarluni imaluunniit misissortissimanngikkaluarluni ulluinnarni inuussutissaarniarfinnut pisiniartoqarsinnaavoq. Aamma allakkerivinnut mittarfiup utaqqisarfianut sullissiveqarfinnut assigisaanullu. Killilersuinerit decembarip ulluisa tallimaata tungaanut atuutsikkallarneqarput. Nuummi qamittooqattaarneq uterfigeqqilaassavarput. Illoqarfimmi pingaarnersaani innaallagiaqanngeqattaarnera inuit arlalissuit eqqissisimaarnerannik, suliamik allanngortilaarnerannik ulapinnerulaarnerannillu kinguneqarpoq. Taakkua ilagaat orsiisartut Nuup innaallagiaqarnissaanik qulakkeeriniarlutik ajornartoornermi innaallagissiorfimmut allanullu pisariaqartitsisunut orsiisaqattaartut. Orsiisartoq ulluni kingullerni ulapittut ilaat ullumi naapipparput. Lastbiilinik orsussamik assartuutinik aquttoq Pavia Tobiassen ulluni kingullerni orsersuilluni ulapippoq. Orsersuisaqattaangaatsiarpugut unnuttalerlugu ulloqeqqassaajussullugu biilinik nerisarluni angumanniarnermi taamatut suleriorpunga. Ulluni kingullerni Nuuk qamittooqattaarnera pissutigalugu. Imaqareerama una taava massakkut 12.000-iinnaat tiguakka. Ajornartoornermi innaallagissiorfimmit pilersorneqarpoq. Ukulu orsiisutit 17.000 literinik assartuisinnaasut atorlugit biileqattaartariaqarpoq. Ullunimita kingullerni orsersuisaqattaarneq biilikatannarnerluni. Biiliinnavinnik ajorama soorlu orsersugaangama timersungaatsiartarpugut soorlu illuinnaat majuartarfikkaat assorunalaarsinnaasarput slangi amuarneri imaattoq takisuumik artornarsisaramik taava aamma nukersornalaarsinnaasarpoq. Soorunami niusaqattaarluni imatut malunnarujussuarneq ajorpoq biiliinnavinnik. Nukissiorfiit Elværkimut tankersuaq 90.000 literi orsertussaavara ullumikkut. Aamma ippassaq orserpara aamma taamatut. Ajornartoornermi innaallagissiorfik una dieselitortoq Nuummi erngup nukinganik innaallagissiorfiup aqqutaani ajutoornerani pilersuisuuvoq. Dieselilu annertungaatsiartorsuaq illoqarfik innaallagissamik pilersussaguniuk ullormut pisariaqartippaa. Qamanimi ajornartoornermi innaallagissiorfiup ingerlanissaanut ullormut 150.000 literi dieseli atorfissaqartinneqarpoq. Unalu orsiisut 17.000 literinik assartuisinnaammat ullormut arlaleriangaatsiarluni Pavia Tobiassenip orseriartortariaqartarpaa. Ippassaq 250.000 ulluinnarlugu immiupparput Nukissiorfinnut. Qujanartumik tankbiilit marlunngoratta kisimiissimasuuguma immaqa qaatissimassagaluarpoq. Ulluni kingullerni Nuummi innaallagissap ataavartumik ingerlannginnera uuliamik pajuttuinerulernermik pilersitsivoq. Ajornartoortoqartillugu illoqarfimmut innaallagissamik pilersuinermut peqataasutut misigisimanalaarsinnaasoq Pavia Tobiassen nassuiaavoq. Imatut annerusumik eqqarsaatigalugu tassami suliassat isigiinnarpara inuussutissarsiutigigakku kisianni aamma soorunami pilersueqataallunga aamma suligama aamma tassami nuannerpoq aamma innuttaasut qiianginnissaanik suleqataallunga taamatut misiginalaarpoq. Ajornartoornermi innaallagissiorfik atorneqartoq pingasunik motooreqarpoq. Taamaalilluta nutaarsiassaatigut tamaanga naanialissavagut. Arfineq-pingasunut aliikkutassiaralugu toqqaannartumik aallakaatitsineq Ikuma isiginnaarsinnaavat. Nutaarsiassaatigut Radioavisini KNR.gl-imilu sapaatip akunerata naanerani malinnaaffigineqarsinnaapput. Unnussiorluarisi aamma sapaatip akunnera naalluarisiuk.